Eto, plupak, penonas. Već nas vidi. Čekaj samo da može Gonjanje. Pa zar nije, majke, ti nastalo od gonit, nije od ganit? Pa to ako si ganut, onda... Heartbroken. Ja. A gonjanje... Ja isto koristim gonjanje, iako u Sarajevu ganjanje. Svaka čast. Ali sam nekako prihvatio i meni je gonjanje, kako si rekao, tehnički ispravniji. Okle dolazi nego od gonit, nije ganit. Ja, od gonit. Od gonit. A u Sarajevu kaže se ganja. To od onog političara, Ganića, jel da? Od onog Ganića, od tu to dolazi. Od Ejupa, to je od Ejupa nastalo. Šuta će nam reći, imamo mali sport ljetni, na bazenima se obično radi, a co je? A gonje, bola jebote. Gonje, ronje, kako ćeš ne bi se rimovalo, bola da je... Ima li gonja, ronja u vas, majke? Nema kod nas gonja, ronja ne funkcioniše. Ima kod nas ponavlji. Što je ponavlja, majke? Ono kad kao sad nas 10 stani, tu prvi kako skoči, ovi ostali moraju skočiti tako isto. U vodu. Kako jedan, tako svi, jel' ovako? Tako je. Kako jedan, tako svi ponavlji. Svaka čas. Svaka čas. Znate li šta je radi zara, majke? Šta znači radi zara? Veze nemam, radi zara. Ne znam što? Ne znam šta je. Radi... Kako prevesti to, čoveče? Radi zara, radi... U inat, jel to? Ne, nije u inat, nije, nego radi... Za dobru sreću, kako bi, jel, tako, u tom fazonu. Što si karem ovo radi zara? Ako to uradim, odreće me se predsibola, majke. Na onom svijetu. Eno bola, uzmi onog malog grožđa, ali u nas ti je dola nekako kad kažu stvari, uopšte nije ono, pola riječi ne trebaju. Eno bola, uzmi malo onog grožđa, eno bola onog, nepotrebna riječ. Sve bi ti u zadačnici prekrižili, jel? Gdje ti ovdje u Pertu sad živiš? Možda pokazati? Pravo, kare, nisam ti nešto orijentiša. Jel? Čekaj malo, majke. Reci, koliko im je onaj most onda star? 3 godine. Jel? Monument od 3 godine. Obilježava, ne morate otići six-pack pive, uzeti u bonu šopu. Ajmo na pivu prijeći. Piva ili pivo, majke? Uopća ideja, hajmo. Šta si rekla, piva ili piva ili pivo? Pa piva. Vazda je piva. Pa ja sam mislio vi pivo govorite. Jok, piva. Vazda je piva je u Sarajevu bilo. Golemo. Pa ovi što karu, tu se malo, kad pođeš, 1, 2, 3, 4, jedna piva, 2 pive, 3 pive, ako je pivo, 1 pivo, 2 piva, 3 piva, 4. Niđe veze. Ali viš, ali recimo zanimljivo je da je piva, ali da je na šatrovačkom vopi. Da ima i vapija. Vapi, ima i vapi ja. Koliko pratiš ove nove hrvatske riječi? I'm a biggest fan. Znaš da ima svake godine biraju najbolju novu hrvatsku riječ, pa da idu prijedlozi, pa onda izabiru najboljih 10, pa onda bira, ja recimo to baš dosta pratim. A ima ima tu pravo korisni riječi. Evo recimo, kako se kaže na hrvatskom backstage? Iza pozornice, ali malike, iza pozornice. Nisi bio, blizu si bio, za pozorje. Mene recimo pravo ove engleštine nerviraju, znaš, pogotovo u zadnje vrijeme. I onda to recimo, kad kažu hajmo u backstage, to mi toliko ide na živce svakodnevno. I ja uvijek koristim za pozorje nekako, hem je logično, hem je nekako domaći, ću backstage. Prije par godina je pobjedila riječ koja je mijenjala jednu od najglupljih izraza u našem jeziku, a to je ležeći policajac. Kako se sad zove? Kako sad? Uspornik. Uspornik, Svaka čast. Ne znam, to za pozorje, ima li šta drugčije imalo, molim te? Izabinje. Svaka čast. Pozabinje, to mi više zvuči ko selo u istočnoj Hercegovini. Zabinje. Ali malo prije sam pošao reći bola. Bilo je u Mostaru ime Ljolje, prezime. Znaš da je bilo Ljolje. Ali zamisli... Ljolje se prezivaju. Ja. Ima Ljeljak. Ima i Ljeljak. Šta je Ljeljak? Prezime je Ljeljak. Prezime ima, ja. Zamisli, majke, ti neko stavi sliku i sad imaš dole caption i kaže Ljilja, Ljolje, ali udata
Ljeljak na ljulji. Ljilja, ljolje, ljeljak na ljulji. I slika nje na ljuljaju. Voli ljuljanje. Voli ljuljanje.